Kardom, pini alam arjan labangke nanglitum aphan kachini nangji labangke kenangsotlo, mane anuttin sitame di chini. Ili Karbi Anglong ke methang alam kevirsi onglo, methang alam kaningjejesi onglo. Ili bang kengsang aso aphan langdamnon. Ili Karbi Anglong along kengsang aso nanglutlo pulotangte, beha bepar choklemnon, bang kengsang aso le Karbi Anglong vang pusitame, methang Karbi arong vang pusitame, ili ke methang alam ningjedunde. Bang aso alamsi ili ke ningjedun. Bang kengsang aso vang pulotangte, bang kengsang aso alamsi nangkiji. Bonsitame ili ke emethang ajagat, emethang adim pusitame di bang alamsi ningjedun. Labangke son abangke non pen ke son nangklem nanglo. Bang kengsang aso methang Karbi Anglong methang adim pulotangte, methang alam si pachan nangpo, methang alam si ingjirpo. Ili damnon, ha khelo damnon, nani kangda damnon, sai choklem damnon, bang kengsang adet dam pulotangte di, bangke Karbi alam ke nangningjede. Ili hapule dam pusitame ili ta kengsang alam si ingjedam nangji. Lasi bang kengsang aso le ili Karbi Anglong vang pusitame ili methang alam si ningjedun nangpo. Yo. Lasi bang ke alam ke ningjedun nangnelo, lason abangke chokche pusi neli pudamlo he. Manda ajahak atum do mati di beha bepar puno la do mati di kurjano yano la kengsang aso an ke di la Karbi Anglong beha bepar an choklempo, ehem sitame vangpo, chainong bi nangnam nam mati di. Bang ke kengsang alam si nangningjepo. Ili bang ke ako atum alam si ako ningjedun thuji yo. Methang adim, methang pilongri, methang Karbi Anglong pulote methang alam akisi methang si chiningjedun nangpo. Karbi alam si ningjedun nangpo. Buji thek thekthe no, buji thekthe te bang damjuipo, buji thek te bang bujipo. Jo, lapusonsi pangtang nangpo, pialo non pen abangke, neli ahin pen abangke. Ili ke bang adet dam pulotangte, bang aso alam si ningjedam mati. Bang akhei alam si ningje min, Hindi alam, English alam, Assamese alam ta nani ni ke ningjedam. Bangso Karbi Anglong bang kengsang aso vanglo pulotangte, ili ke kengsang aso si dunjui titi, kengsang aso alam si ningjedun titi. Jo. Lason abang si non pen abangke methang Karbi Anglong pulotangte methang alam si chepachan dun nangpo, bang kengsang aso le beha bepar le pine nangchonam vang pusitame methang Karbi alam si pangtang dun nangpo. Jo, neli ahin pen choningri ke lason henlo. Lasi madu sitame son abangke klem nangnelo. Methang Karbi Anglong pulote kulat le damnon jat le puno, methang Karbi Anglong alang, methang edet alang, methang edet longri lang pulotangte di labangke asap hedi chepangtang dun nangpo mane. Kulat le damnon thang Karbi alam si ningjedam nangpo. Yo. Kengsang aso alam edun un-elo, methang Karbi Anglong, methang alongri lang pulotangte hedi. Kaprek alam ha bang adet le dam pulotangte lake bang adet pu labangke ningjedun nangkokpo he. Bang adet pute bang adet alam, bang aso alam si ningjedun nangpo. Lasi methang Karbi Anglong pute methang Karbi Anglong alam ke chiningje the bangpo. La parok alam je rat lahai men asap he, ning duk chet teti ni. Methang Karbi Anglong pute Karbi Anglong alam si, Karbi alam si pachan nangpo. Mane non pen abangke jo. Lasi neli ahin pen choningri alamthe ke lapu henlo. Ta chethan dam dolang, kachethan nangji ason dolang. Bonsitame pini abangke lasi nangthan chotlo. Nangthan chotlo. Lasi next video abangke ako chethan pon thula, pini video ke mas kangtonlo. Kardom.